Saludi a totus! Po cumprendi custa moda de nai, tocat a scì ita est s'allua. S'allua est una matixedda chi s'agatat meda in su satu e tenit a intra 'e nais che a unu lati velenosu. Imoi si dda fatzu bì. In su tempus passau, po piscai, cosa ca oindì est proibida, nci bogant custa matixedda de sa terra e nci dda ghetant a frùmini. Is piscis, po mori de su velenu de s'allua, nci bassiant a su pillu de s'àcua totu stontonaus, alluaus, duncas, e fadiat a ddus pigai fintzas a mau. A parri unu pisci alluau, tando, 'olit nai a tenni una faci unu pagu sciollocada, che a unu pisci tocau de s'allua, aici. Duncas, chi dd'apeis, naraus, atobiai cun d'unu amigu a mangianeddu chitzi, e issu arribat cun sa faci totu dromidatza ca mancai si nd'est scidau pagora. Insa' ddi podeis nai, Aiò, e scida su sonnu, ca mi parris unu pisci alluau! Cumprendiu?